Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕсарӕйнаг журналисттӕ Хуссар Ирыстоны уазджыты йӕхимӕ райста нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Президенты радон барамынд паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕн нысан ӕрцыд ног сӕрдар. Хӕдзардзин архайд Знауыры районы фермертӕ ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг. Ирон адӕмы геноцид, нӕ бӕстӕ экономикон райрӕзт, инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ ӕмӕ ӕндӕр вазыгджын фарстыты фӕдыл президент Бибылты Анатоли ӕрдзырдта фӕсарӕйнаг журналисттӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Бибылты Анатоли интервью радта фӕсарӕйнаг журналисттӕн. Уыдон цымыдис кодтой бирӕ фарстытӕм, уӕлдайдӕр Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕфсымӕрон Абхазимӕ нӕ ӕмахастыты фӕдыл. Стӕй сӕм ныхас уыдис сыхаг Гуырдзыстоны тыххӕй дӕр. Ныхас цыд 1920 азты ирон адӕмы геноцид, официалон Тбилисы ӕрдыгӕй систематикон паддзахадон террор, 1990 азӕй 2000 азмӕ хӕстон агресси ӕмӕ ӕндӕр вазыгджын фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстонӕн ницы ахастытӕ уыдзӕн, цалынмӕ уыдон адӕмы геноцид нӕ банымайой, стӕй тыххӕй не спайда кӕныны фӕдыл меморандум нӕ бафыссой ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад нӕ банымайой, уӕдмӕ. Нӕ бӕстӕйы хсӕн диалог кӕм фӕцӕуы, ахӕм иунӕг фӕзуат у ӕрмӕстдӕр Женеваг дискусситӕ, банысан кодта нӕ бӕстӕйы президент. Я не вижу в Грузии политиков, которые бы, у которых была такая политическая, что ли, ответственность. Ведь мы понимаем, что по большому счету сегодня Грузия под внешним управлением Америки. Это факт. Без признания этого геноцида, без подписания соглашения о, или меморандума о неприменении силы и признания Республики Южная Осетия. У нас никаких отношений не может быть. Президент радзырдта экономикӕйы райрӕзты цы къахдзӕфтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон фӕдыл дӕр. Банысан ӕрцыд Хуссар Ирыстоны инвестортӕ архайын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй дӕр. Уыдон инвестицитӕ аразынц дыргъдӕтты, сӕндӕтты арӕзтадты ӕмӕ минералон дон уадзыны фадгуыты. Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысы фӕрцы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыдысты дӕсгай социалон нысаниуӕгджын объекттӕ. Фарс радтӕуыд уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл дӕр. Афтӕ ма журналисттӕ цымыдис кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фарсмӕ дӕр. Я думаю, что процентов 95 граждан Южной Осетии являются гражданами Российской Федерации. Осетия, как единое государство в Российскую империю вошла в 1774 году. Исторически было бы правильно, если бы Республика Южная Осетия вошла в состав Российской Федерации. Не может народ жить разделенным в одной части, причем меньшей части республика, а другая часть в составе России. Для осетинского народа очень важно, чтобы Республика Южная Осетия была частью Российской Федерации и уже потом в Российской Федерации уже проводить работу для того, чтобы Осетия, Осетия обратно была единой, без деления на Северную и Южную Осетию. Журналистты хсӕн уыдысты Ираны информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон цымыдис кодтой нӕ дыууӕ бӕстӕты дыууӕварсон ӕмахастыты фарстмӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Иранмӕ бастдзинӕдтӕ кӕндзысты фидардӕр ӕмӕ ӕрмӕст политикӕйӕ нӕ, фӕлӕ историон фӕдыздӕхӕны дӕр. Направление Ирана для Осетии очень важно и нужно, и необходимо. Развивать отношения с Ираном – это необходимость, причем если даже взять историческая необходимость, культурная необходимость. И в этом плане, конечно, мы должны двигаться. Тем более мы прекрасно знаем и понимаем, какую важную роль сегодня играет Иран на Ближнем Востоке. Мы прекрасно знаем, какие отношения у Ирана с Российской Федерацией. Прекрасные отношения. И вот это направление для Южной Осетии, оно очень важное, нужное, необходимое. И, конечно, мы будем делать любые шаги, которые бы нам позволили теснее взаимодействовать и теснее налаживать отношения. Фарст радтӕуыд нӕ республикӕйы рауагъдонты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ ӕрвитыны фӕдыл дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйӕн цӕттӕ цӕудзысты хъӕугӕ кадртӕ, банысан кодта президент. Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр домдзӕн ахӕм лимиттӕ, кӕцытӕ нӕ республикӕйӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Кӕронбӕттӕны фӕсарӕйнаг журналисттӕ президентӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Медойты Ринат, информацион рауагъдабон. Фӕсарӕйнаг журналисттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты августы хӕсты цаутыл 11 азы сыххӕсты размӕ. Уыдон ӕрмӕг ӕмбырд кӕнынц нӕ бӕстӕйы абоны цардыл, куыд ӕндидзы, стӕй размӕ куыд цӕуы, уый фӕдыл. Нӕ фӕсарӕйнаг коллегӕтӕ Хуссар Ирыстоны фӕуыдзысты 9 августы онг. Цы сюжеттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны иу хай ныридӕгӕн ӕвдыст ӕрцыд фӕсарӕйнаг телеканалты эфирты. 的画面。那么现在呢，医院发生了翻天覆地的变化。Здравствуйте. Как вас зовут? Светлана Кукоева, я жительница Цхинвала. У нас в восьмом году была война между осетинами и грузинами. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Бибылты Анатоли нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдарӕй снысан кодта Олег Шираны. Президент ног къухдариуӕггӕнӕджы базонгӕ кодта комитеты офицерон скондимӕ. Во-первых, хочу вам всем спасибо сказать за ту работу, которую вы проводите, поблагодарить. Ну и, конечно, такая серьезная организация, как Комитет государственной безопасности, долгое время не может находиться без руководителя, хотя руководитель всегда есть, исполнял обязанности. И сегодня я подписал указ назначить полковника Ширана Олега Игоревича на должность председателя Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты офицертӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр бӕрнонӕй кӕй хъахъхъӕндзысты нӕ республикӕйы ӕдасдзинад. Ширан Олег Игоры фырт каст фӕцис Рязаны уӕлдӕр уӕлдӕфон десантон командон Сырх тырысайон ахуыргӕнӕндон, фӕстӕдӕр та Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы академи. Куыста Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы бӕрнон бынӕтты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметовыл 60 азы кӕй сыххӕст, уый тыххӕй йын раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты размӕцыд ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаджы. Ӕнӕхъусдард не сты. Фӕмардуӕвджыты ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон бинонтӕн хицауады ӕрдыгӕй цӕуы алыварсон ӕххуыс. Уыдонӕн сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын сӕ рыст фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй егъау йӕ архайд комитет памятӕн дӕр. Фӕстаг азты сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕрдзырдтой комитеты къухдариуӕггӕнджытӕ абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Хӕццӕ райста нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Фӕмардуӕвджыты ӕмӕ бӕрӕгӕй фесӕфджыты комитет памяти арӕзт ӕрцыд фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтӕн ӕххуыс кӕныны нысанӕн. Ныры рӕстӕджы комитеты хыгъды лӕууы 700 адӕймаджы. Уыдоны хсӕн сты ахӕм хъӕбатырты бинонтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой ӕрмӕст райгуырӕн бӕстӕ сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл нӕ, фӕлӕ ма Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ хӕцыдысты Абхазы дӕр. Стӕй ахӕм хӕстонты бинонтӕ, кӕцытӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕххуысмӕ фӕцыдысты ирон-мӕхъӕлы конфликты рӕстӕджы. Ахӕм бинонтӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бакӕнынц материалон ӕххуыс, ӕмбӕлон хъусдард сӕм ис хицауадӕрдыгӕй дӕр. Каждый год нам правительство выделяет деньги. Мы их как-то поддерживаем. Детей, учеников, чтобы форму собрать, чтобы сумки там, рюкзачки. Это в семьях погибших, да, да, это восьмой год. Это у нас в прошлом году у нас на 18 год у нас было 68 таких детей. Но там не только ученики, там и студенты. Мы их тоже поддерживаем, потому что студент приезжает из Москвы, а ему нужно обратно выехать, и какие-то деньги, вот, по 10 тысяч это уже как-то хотя бы на билет. Уымӕй уӕлдай ма комитеты ӕххуысӕй Хъайтарты уынджы кӕрон ног арӕзт бӕстыхӕйттӕй цӕрӕнуӕттӕ ифтонг ӕрцыдысты 15 бинонтӕ. Фӕлӕ ма сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг сты ноджыдӕр 70 бинонтӕн. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл пресс-конференцийы лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта фӕцӕфӕвджыты фонды президент Плиты Мадинӕ. Уый ӕмгуыст кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ ӕмӕ сын ӕрвылаз дӕр рахицӕн кӕнынц квотӕтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ реабилитаци рацӕуыны нысанӕн. Нам выделили 11 квот. Ребята отдыхают, приезжают довольными. Вчера отправили четверых. Они уже принимают процедуры и довольны. Фонд ма алыварсон ӕххуыс кӕны фӕцӕфӕвджыты куыстӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы дӕр. Афганистаны хӕсты сахъатджынты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организациимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты цалдӕр квотӕйы рахицӕн ӕрцыд Мӕскуыйы областы горӕт Рузайы реабилитацион центрмӕ. Фонд ма ӕмгуыст кӕны Абхазы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты сӕ коллегӕтимӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысы фӕрцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй дыууӕйӕн самал кодтой нырыккон протезтӕ. Фӕцӕфӕвджытӕн архайынц льготӕтӕ иуӕй-иу коммуналон фиддонтӕ фидыны фӕдыл. Фембӕлды кӕрон банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, августы хӕсты цауты фӕдыл уагъдцӕуӕг мысӕн мадзӕлтты хайад райсдзысты фӕцӕфӕвджыты фонды уӕнгтӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Уӕззау мысинӕгтӕ сты, фӕлӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыдон ма ферох кӕнын. Радон хатт та ӕрымысӕм 11 азы размӕ августы трагикон цаутӕ. Не мбӕстӕгтӕн 2000 азы цард дыууӕ дихы фӕцис. Алы бинонтыл дӕр хӕс ныууагъта уӕззау фӕд. Ӕмӕ уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыдис, уыдонимӕ абон ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ. Тъбеты хъӕу. Растдӕр мӕнӕ ацы фӕндагыл 2 000-ӕм азы цыдысты Гуырдзыстоны фсад. Уыдон никӕуыл ӕмӕ ницӕуыл ауӕрстой, пырх кодтой ӕппӕт дӕр. Уыцы рӕстӕджы цӕрджытӕ алкӕмӕн нӕ бантыст йӕхи бааууон кӕнын. Ногхъӕу цӕрӕг Колыты Аза уӕды рӕстӕджы уӕззау цаутӕ ӕрымысгӕ нӕ бауромы йӕ цӕссыгтӕ. Уый нӕ баиу кӕны телевизор ӕмӕ нӕ фӕкӕсы хӕстимӕ баст алӕвӕрдтӕм. 2 000-ӕм азы уый йӕ дыууӕ ӕнахъом хъӕбулы хъӕбулимӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгтимӕ ӕмбӕхстысты ныккӕнды. Тыхджын ӕхст нӕмгуыты срӕмыгъдтытӕ ӕппӕтадон ӕвзарын кодтой стыр тас. Фӕлӕ гуырдзиаг ныхас куы фехъуыстой, уӕд сфӕнд кодтой алидзын. Азайы чындз Хъотайты Маринӕ республикон рынчындоны реанимацион хайады медицинон хо. Йе фсинӕн ныфс бавӕрдта семӕ кӕй ацӕудзӕн, уымӕй. Фӕлӕ йе фсин ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ машинӕйы куы сбадтысты, уӕд нал сразы семӕ ацӕуыныл ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхт йӕ куыстмӕ, фӕцӕфӕвджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Уӕд гуырдзиаг лӕгмартӕ комкоммӕ ӕхстой алкӕцы машинӕйы дӕр, фехстой Ногхъӕуы цӕрджытӕ цы автобусыл цыдысты, уый дӕр. Иу цъус ссыдыстӕм хӕрды, мӕнӕ дӕлейӕ тъанга фехста, мӕ автобусыл сӕмбӕлди. Алчи йӕ сывӕллоныл фӕхӕцыди, мӕнӕ мӕнӕ цы спосот кодта фӕндагӕй еде цъус къанаугонд уыди, къанау нӕм, мӕ уырдӕм ныккалдыстӕм, мӕ схуыссыдыстӕм, мӕ иу нӕ тъанга фехста, нӕ, мӕ куы фехста, уӕд-иу фӕгӕппытӕ кодтам, мӕ уже нал ӕмбӕрстам. Авгыл шавыз, шавыл шавыз, дӕвӕрджытыл бырыз, шамӕй ма гыццыл дын бантыса. Мӕ, мӕ сывӕллӕттӕн тарстӕн тынг. Ӕз афтӕ зӕгъын, ма тӕрсут, ма тӕрсут, зӕгъын, маргӕ нӕ кӕнынч нӕ зӕгъын, ученитӕй. Мама, лӕппу рчахста мӕм афтӕ кӕнын, бабо, маргӕ дам нӕ кӕнынч, маргӕ. Лигъдӕттӕн се ппӕтӕн дӕр бонты сӕйраг фӕндагӕй фӕсфӕд ӕдасдӕр бынатмӕ аивӕрзын ӕмӕ сӕ бахъуыд ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Сӕ амондӕн цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ федтой бархион автомашинӕ, уыдон сӕ сывӕрдтой ӕмӕ сӕ ластой Дзаумӕ. Куыддӕр амардта, Жамар хӕччастӕн. Жамар хӕччастӕн мӕ дӕр иностранный журналисттӕ уыдис, мӕнӕ интервью истой мӕ. Цӕнӕз афтӕ зӕгъын, пусть внуки и дети больше будут в таком же положении, как сегодня мы. Азӕн йӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ бантыст Дзӕджыхъӕумӕ ацӕуын, фӕлӕ ам Хуссары чи баззад, уыцы чындз йӕхиуӕтты ӕмӕ ӕввахс адӕмы тыххӕй тас Азӕйы иу уысм дӕр уӕгъд нӕ уагъта. Битеты Зоя дӕр цӕры Тъбеты хъӕуы. Уый нӕ ныууагъта йӕ хӕдзар ӕмӕ никуыдӕм ацыд ӕмӕ хӕсты бонты ӕмбӕхст ныккӕнды. Кӕмыди телефонмӕ мо, кӕмыди рухсмӕ мо цыди. Фӕлӕ иу машинӕ аккумулятор систой мӕнӕ мӕ сӕумӕ баиу кодтам телевизор. Мӕ куы радзырдтой, дам, независимость радтам, ай, давай куы никӕлӕм. Аирвӕзтыстӕм удӕгасӕй. Ахӕм дудгӕбӕттӕ бавзӕрстам. Алы аз дӕр августы мӕйы нӕ адӕм уӕлдай тынгдӕр ӕрымысынц уӕды уӕззау цаутӕ, цард дыууӕ дихы куы фӕцис, уыцы рӕстӕг. Хӕсты фыдӕбӕттӕ чи баййӕфта ӕмӕ йе ввахс адӕймӕгты чи фесӕфта, ахӕм адӕм сты сӕдӕтӕ. Уыдонӕн ис цы ӕрымысой ӕмӕ цы радзурой, уый. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонты мах ӕрымысӕм хӕст азарӕй цы адӕм басыгъд, уыдоны рухс нӕмттӕ. Цоциты Фатимӕ, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон. Ӕнӕ ивгъуыд нын нӕ уыдзӕнис сомбон дӕр. 2000 азы августы хӕсты трагикон цаутӕ мысыдысты абон информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-конференцийы рӕстӕджы дӕр. Хъахъхъӕнынады министрады кусджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинад, ӕрдзырдтой абоны уавӕр ӕмӕ сӕ архайды фӕдыл дӕр. 2000 азы августы фондзбонон хӕстыл 11 азы цы хӕсты размӕ не мбӕстӕгтӕй алчидӕр мысы уӕды трагикон цаутӕ. Уыцы бонты хӕстон архайдтыты хайадисджытӕй сӕ иу у Гобозты Инал. Города служил направление подразделения противника из тяжелого оружия обстрелял миротворческий городок, который был сожжен дотла. До 70 человек личного состава миротворческого континента было убито, десятки получили ранения. Вот. По мере приближения противника в центр города, сопротивление защитников города нарастало. То есть к этому времени уже как-то наши ребята уже как-то сплочились, так как уже согласились, что у нас связа нету, что наша связь обдумывает их радиоэлектронное подавление. И как-то вот с Божьей помощью, это хоть что город у нас маленький, и как-то как-то по, зная друг друга даже в лицо, даже зная наши повадки издалека, как-то уже давали как-то сигналы давали друг другу. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг булкъон Ӕлборты Игорь бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон лӕппутӕн сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уыцы бонты знагимӕ нӕ тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты. Гуырдзыйы ӕфсады нымӕц цалдӕр хатты фылдӕр уыд нӕ хӕстонтӕй. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ хӕстонтӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад, патриотизм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдтой хъаруджынӕй. Попадали, то есть вычисляли места их, откуда они вели обстрелы. И по тем же координатам были тоже нанесены нашей артиллерии очень много отнято. То есть мы подавляли много, подавили очень много точек, с которых были проведены обстрелы. Ныры рӕстӕджы нӕ национ ӕфсад Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы контингентимӕ иумӕ сты нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмы ӕдасдзинады гарант, фаг тыхтӕ нӕм ис нӕ республикӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕнынӕн дӕр, банысан кодта Хъахъхъӕнынады министрады управленийы офицер Пухаты Владимир. 89 2004 2008 годты мах дӕр хъуамӕ нӕ тыхтӕ размӕ кӕнӕм, мӕнӕн ам реформӕтӕ ӕрсидысты, кӕдон нын бирӕ пайдажинад ӕрхастой, ӕви мидӕг сты нын нӕуӕг вооружение, оснащение ведение не фсадӕн. Макуы та Ирыстоны зӕххыл салюты гуыппӕй дарддӕр, фӕлӕ хъыгагӕн мах дӕр хъуамӕ ӕфсӕдтӕ на основании тех учений, кӕдон гуырдзиӕгтӕ уарзын байдайынц нӕ ныхмӕ. Ӕлборты Игорь фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 12 августӕй 12 августмӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты мобилизацион сбортӕ. Уыдон уадзыны нысан у мобилизаци ӕмӕ хӕстон рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕ цы архайдтытӕ ӕххӕст кӕндзысты, уый бабӕлвырд кӕнын ӕмӕ ӕмбӕлон фӕлтӕрддзинад райсын. Именно они будут начнутся у нас 12 числа, поэтому обращаюсь ко всему населению, кому были розданы и разосланы вот эти повестки, чтобы они явились в назначенное время. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сӕ архайдӕн вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ бӕстӕйы фермертӕ ӕрдӕгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕн фадат уа бынӕттон хӕрзгъӕд продукци ӕлхӕнынӕн. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ фӕуазӕг Знауыры районы цалдӕр хъӕууон хӕдзарадмӕ ӕмӕ бынаты федта фермерты архайд. Паддзахадон специализацигонд ведомствӕтӕ, хъӕууон хӕдзарады, экономикон райрӕзты, фитосанитарон ӕмӕ ветеринарон цӕстдарды кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Знауыры районы цалдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукциуадзӕг объекты. Къӕбулты Дмитрий фондз азы размӕ паддзахадӕй арендӕйы райста зӕххы фадыг. Байтыдта дзы ӕрыскъӕф ӕмӕ-иу ӕрвылаз дӕр ӕркодта хъӕздыг тыллӕг. Ацастан сфӕнд кодта халсӕрттӕ ныссадзын ӕмӕ йӕ иузӕрдион куысты фӕрцы уыдонӕй дӕр райста хъӕздыг тыллӕг. Хестӕр бузныг зӕгъӕн ӕма чи балӕвар кодта се теплицӕтӕ, уыдонӕн дӕр. Бонӕй-бонмӕ адӕймаг тырны, цӕмӕй размӕ дӕр рацӕуӕд хъуыддаг, мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕнӕд лӕг. Жей фӕнджамазу, фӕнджамазу ӕз хабар скусӕн. Ацы фӕллойгӕнӕг адӕймаг йӕ зӕххы фадыджы ныссагъта алыхуызон халсӕрттӕ, алы мыггаг цывзытӕ, баклажантӕ, хъӕдур ӕмӕ нартхор. Ӕмӕ кӕд йе ркӕнгӕ тыллӕг хорз уӕй кӕна, уӕд фӕнд кӕны иннӕ аз фылдӕр халсӕрттӕ ныссадзын. Дмитрийӕ фӕстӕдӕр Назайы иннӕ бынӕттон фермер Нугзар Тхелидзе дӕр. Уый та зӕххы куыст кӕнын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Арендӕйы райста зӕхх, сарӕзта хъӕрмуат, ныссагъта сӕ пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ ӕмӕ йӕ тыллӕг задӕй барухс йӕ зӕрдӕ. Ӕрмӕст иу тъоннӕйӕ фылдӕр ауӕй кодта пъамидортӕ. Иу тъонна стыдтон нӕма ма ноджы йӕ уӕлӕ иу теплицӕйы ноджы куы иу дыууӕ ӕртӕ сыппары уже фылдӕр уыйдженимӕ горӕты дӕр уӕй кӕнджыстӕм. Ма угурен чале бон дӕр мӕм журечь телефоне помидор помидор ма нӕй вес помидор. Нӕ уавӕртӕ ӕрзайын гӕнӕн ис цахӕмфӕнды хъӕууонхӕдзарадон культурӕтӕ дӕр, банысан кодта фирмӕ «Знауырпродукт»-ы директор Джиоты Рустам. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕрмӕстдӕр зӕххы куыстмӕ цымыдис кӕнын ӕмӕ йӕ уарзын, фӕлӕ хорз фӕстиуджытӕ райсынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахады ӕххуыс. Джиоты Рустам ацы районы уыд фыццаг, кӕцы йӕ хъус аздӕхта хъӕрмуатты, ома парникты халсӕрттӕ зайын кӕнын пайда кӕй у, уымӕ. Уыимӕ иумӕ уыдон бынӕттон мӕры зайынц тынг хорз. Йӕ фӕлтӕрддзинадыл сахуыр кодта бынӕттон цӕрджытӕй цалдӕры, ӕмӕ уыдон дӕр сфӕнд кодтой халсары куыст кӕнын. 20 тонны бӕрц хъуамӕ мах помидоры тонӕм. Реализовать ӕй кӕнын байдам горӕты. Ам нӕхи магазины дӕр, Знауыры нӕхи магазины уым дӕр оптовый аргъмӕ кӕнӕм, фӕлӕ в основном ласӕм горӕтмӕ. Абон дӕр арвыстам тъонӕй фылдӕр. Уый хъуыды кӕны, мах помидор никуы сӕ хъӕуы ласын, уый тыххӕй ӕмӕ мах малчидӕр зӕгъы, мӕнӕ результат. Дӕс теплицӕ дӕр сӕвӕрдтам уый размӕ населенийӕн. Ӕмӕ сӕ уыдон дӕр тынг джах кусынц, сӕ бинонты дарынц, сӕ сӕрон бирӕт. Ерын кӕд дарддӕр интерес исывӕд, можно это все развивать, уӕд адӕм кӕд уыны фӕнды кусын. Мӕ цӕкуы ба ӕфтуам куыстыл, уӕд нын нӕ республика сабеспечивать кӕнджысты местный халсарӕй. Мӕ цӕ гыццыл хицау споддержка кӕны, уый тыххӕй ма кӕм зонгӕ нӕ кӕнынц, кӕм сӕм финанс нӕй. Уымӕй уӕлдай ма фермер дары мӕргътӕ дӕр. Исӕн французаг цицыртӕ, гогызтӕ ӕмӕ кӕрчытӕ, ӕмӕ цалдӕр сӕры ставд къахфус дӕр. Стуртӕ дӕр нӕм и, надкорм. Сезоны мидӕг сӕ схъомыл кӕнын байдам усы возрастмӕ, цӕмӕй сӕ население нуай кӕнӕм удгасӕй. Цы уыдон дӕр ӕсивӕд кӕнын байдам, цы пайда кӕнын сӕ хӕзар лицовай кӕнын. Я первый условие у хъармдзинад, то есть хъуамӕ цӕфмӕ доны ма йӕ корм хъуамӕ население хӕссӕн хъуамӕ плавный переход саразай, кӕцылын йӕ кормӕй хъуамӕ ма хӕссӕм йӕ переход саразай ӕндӕр кормтӕм аккуратно, афтӕ сӕмӕ стресс ма. Фермер йӕ хӕдзарады фос дары сыгъдӕг бынаты. Стыр хъусдард здахы сӕ холладжы рационмӕ дӕр. Ветеринарон ӕмӕ Югосетсельхознадзоры кусджытӕ уый архайдӕй баззадысты райгондӕй. Преимущество им договор шамалак ответственность хасоб були милизёфта хотен. Устомар гефорстар уми договоре там пункты та уш пункта скома хас канума устомар геш пункта ина и то кор устомар хас канума. И мероприятие да морожа ма договор фестиофта оршида помоневел. Специальный сервис холлаг разделительный мал خرن بدن комбикорм تسيس بايفن بدن سمنا وسيميدي ما هفتة ما نايدر قوما هفته ومن اشتر значение هم риск нӕй цӕмӕй сыл низ бахӕца. Адӕм дӕр скӕной ахӕм закрытый помещение, ӕхгӕд помещение, цӕмӕй сӕм цъиутӕ дӕр ма тӕхой. Низ хӕссынц тынг бирӕ цъиутӕ. С этим хозяйством мы уже работаем давно. Были какие-то изначально замечания, это, ну, несущественные замечания, это касалось там отсутствия где-то на некоторых входах дисковриков. Выписали им предписание, они все эти замечания устранили. На сегодняшний день со стороны ветеринарного надзора нашей службы Югосельхознадзор к данному хозяйству особых замечаний нет. Бынаты ӕркӕнгӕ халсӕртты хицӕндзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ зӕхкусджытӕ сӕ продукци ӕнӕхимикаттӕй кӕй ӕрзайын кӕнынц. Бахӕссынц сӕм ӕрмӕстдӕр ӕрдзон хъацӕнтӕ. Ацы хъуыддаг тынг ӕндавы адӕм сӕ куыд ӕлхӕнынц, ууыл. Сархайды фермертӕ ныфс дарынц, паддзахады ӕрдыгӕй сын ӕххуыс кӕй уыдзӕн, уымӕй, ӕмӕ сын кӕй рахицӕн кӕндзысты льготон кредиттӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Алчидӕр тох кодта уӕлахизыл ӕмӕ финалон хахмӕ фыццаг бахӕццӕ уӕвыныл. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионаты джип-триалӕй сӕ тыхтӕ фӕлварынц хайадисджытӕ дыууын бӕстӕйӕ. Уыдонӕн сӕ маршрут у алыгъуызон, бахауын зын уавӕрты дӕр, фӕлӕ сын уӕддӕр уӕлахизмӕ ис стыр тырнындзинад. Уагъдцӕуы ӕхсӕнадӕмон чемпионат джип-триалӕй ерысты фӕндзӕм бон челлендж Кавказ 2019-ӕм уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Ардӕм ӕрбамбырд сты йӕ хайадисджытӕ дыууын бӕстӕйы фылдӕрӕй: Владивостокӕй, Белоруссийӕ, Чехийӕ, Малайзийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Йӕ организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ спорты ацы хуызы историйӕ ахӕм масштабон турнир Кавказы уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Йӕ хайад исджытӕ ерыс кодтой ӕрмӕст боны нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕвы дӕр. Уыдон хъуыд 45 фӕндаджы сӕ тыхтӕ бафӕлварын, ӕмӕ сӕ маршрут та уыд алыхуызон. Ерысты хайадисджытӕ рацыдысты Цӕгат Кавказы историон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕн бынӕтты. Длится 13 дней. Это самое длинное мероприятие формата РФС в мире. Затрагивает 5 регионов Северокавказского федерального округа. Формат РФС, он очень старый формат, ему 24 года. Проводятся отборочные этапы в 30 странах мира, в том числе в России. И гранд-финал РФС проходит в Малайзии в декабре каждого года. Экипажтӕй алчидӕр тох кодта уӕлахизыл ӕмӕ финалон хахмӕ фыццаг бахӕццӕ уӕвыныл, фӕлӕ бирӕтӕн нӕ бантыст ӕвзӕр фӕндӕгтыл кӕронмӕ бацӕуын. Сӕвзӕрд форс-мажорон уавӕртӕ дӕр. Автомобилтӕ-иу ахызтысты трассӕйӕ ӕмӕ цалдӕр машинӕйы фӕлдӕхгӕ дӕр акодтой. Ӕхсӕнадӕмон чемпионат райдыдта горӕт Ессентукийы. Эстафетӕ райстой Черкесскы. Уый фӕстӕ та чемпионаты хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Ебрусы хохрӕбын, Налцыччы, Дзӕуджыхъӕуы. Радон этап та уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Грознайы. Ам фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Сӕйраг приз у ӕнаргъ балцӕг финалмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Малайзийы. Тыбылты Эльвира Отто Алена Коцты Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.